O poranku temperatury wzrosną nawet do 19 stopni na Pomorzu Zachodnim, do 18 stopni w centrum. Na południowo-zachodnich i południowo-wschodnich krańcach zaświeci słońce. Poza tym zachmurzenie umiarkowane. Lokalnie na północy i w centrum mogą utrzymywać się mgły. Po południu termometry pokażą nawet do 27 stopni na Mazowszu i 23 stopnie na północy. Lokalnie na zachodzie temperatury zbliżą się do 30 stopni. Poza tym zachmurzenie na ogół umiarkowane i małe. Najwięcej słońca pojawi się na zachodnich i południowych krańcach. Wiatr miejscami porywisty. Krajowy Indeks Powietrza i Wód wskaże dziś dobre wartości na Mazowszu, Śląsku, w Wielkopolsce i na południowym wschodzie. Poza tym jakość powietrza bardzo dobra.